Охьа ду. ХӀинца кица юхаелла кхузара отбойник, хьалатоьхна лам вогӀа а бина. ХӀинца экскаватор юххе а йина, кхузара мас хьайохкуш. ТӀаккха аьлла Дала мукъалахь, дӀа а хӀума ю хьалха. Тахана январь беттан тӀаьххьара де ду. Хьуьре хьала а даьхна, тхайн болх дӀаболийна дохьуш ду кхузахь. ХӀара некъ хӀинца тӀетаьӀӀина ахча деш ву оха. Отбойник дехьа некъ боккхуш йолуш ю хӀара, хӀара лам хада беш, хӀара ахча беш йолу. Иштта хий ца луш, хӀара дехьа йолуш ю, важа сехьа йолуш. Иштта боккхуш бу кхарш. АлхьамдулиллахӀ. Февраль беттан хьалхара де ду. Хьала а даьхкина, техника йоьхна хилийта оха, хьалалатина. ХӀинца Дала мукъалахь хӀара экскаватор хьалайоккхур ю оха. Догахьа. Цхьачунна цхьа жима болх бу кхуьнан. Мас ю оха селхана сарахь яьккхина. Экскаваториг и чу кхуссуьйтур ю. ТӀаккха отбойник хьа а яийтина, отбойник дӀайолуьйтур ю. ХӀара лам боху бан юха а. ХӀинца иштта дӀадохуш ду тхо лам хадабеш. Цхьа 10 метр ахь хаийна хир бу хӀара. Кхин а генна ахь хаа бан безаш бу-кх. Некъ и бу. Иштта хьалха дӀа а дахана, цигахь гола тухийла а йина, плавно. Иштта дӀа чу дистеш ду-кх тхо. Дала мукъалахь дуьссур ду-кх. Экскаватор хьан тӀе йогӀуш, шен болх дӀабан. Иштта дӀа чу дистийш ду тхо. ХӀара меттиг Ӏаха а еш. ДогӀа бухалара хьагуш йолу, тӀе а диссина. ТӀаккха иштта дӀа а дирзина. Жимма тӀехула ледойла, аса некъа догӀа дезаш ду. ТаьӀӀанера хӀинца ахьа а еш доккху, ахьа а еш. юхаела. ХӀинца кхин метта хӀара мас дӀаяккха экскаватор тӀе. Лам хадам беш, беш, йоккхачу пионерка сразу аха а еш доккху. 15 метр. Ах, Ӏино некъ. Кхин шорта ах бан безаш бу. Сара кхозлагӀчу хьор ду кхо дӀахьош. Дуьххьара цхьа чкъор дахьаш, седойла кхо вогӀа беш. Юха цул тӀаьхьа цхьа чкъор, шолгӀа чкъор даьхьна, кхозлагӀа чкъор. Иштта вайна ма-гарра, томма а гӀо кхо яра. 3 метр, 8 метр, 4 метр хилла хир ду цхьа чкъор. ХӀара шен хийцалуш ву. Атта дитта сара юха яц, вара дехьа. Вара дехьа мас дӀайоккхуш. ХӀинца хӀара дехьа юха ян дӀавоьдуш ву. Вара шен вер ву. Меттигера дӀаяккха. Кху йолчу ах даьлла вайна. Некоторые очень умные диванные эксперты, когда слышат скрежет металла об камень или же скрип механизмов, начинают советовать нам, что надо смазывать технику. Вот именно вот с прогрева двигателя и смазки начинается наш рабочий день. Вернее, утро рабочего дня. Февраль 8-гӀа де ду дӀадоьдуш. Ӏуьйре хьала а даьккхина, дӀаболийна кху бохкуьйту. ТӀетаьӀӀина некъ ах а беш, лам хадабеш, кху тӀехь болх беш. Иза йоккхаза меттиг вогӀийна, отбойник дӀо дехьа ела, дехьа а йоеш ю хӀинца. Кхунна тӀаьхьалара, тӀаьхьара болх беш хӀара ю. Хенан хӀоттам, алхьамдулиллахӀ, дика бу. ХӀинца и хьалхара 2-3 метр хилла йолу меттиг дӀаяьккхича, дан ахь таьӀар ду кху чу. Февраль беттан 15-гӀа де ду, кӀиран де. Хьалдаьхкина йоккхачу болу дӀаболабеш доккху, хенахошна, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика бу тахана. СелгӀана машен лаьцна мохк бара кху чохь. Шенах буьзам бара лам цхьа хӀума ца гуш, бӀаьрг баьлла йиш йоцуш, хало бира селхана бина болх. ХӀинца и дӀо чу кхача тхан йиснарг 12-13 метр метта ю. И хьалха цӀуб ца бохалуш, чӀогӀа онда болуш. И ду тхан кхузахь хӀинца метта тӀаьхьа а хаийна, дӀа ца дицваккха Дала мукъалахь. ХӀара ю тхо хьакхача дезаш йолу меттиг, 4-5 метр тхуна бухахь ю хӀара. ТӀаккха вай техника и йолуш ю. Иза техника и суна юкъа мел чӀогӀа 10 метр меттиг ю. Иштта жимма ахьа таьӀаш сехьадевлча, нийсса тӀедуьссур ду. Меттиг чӀогӀа онда ю боху де дийцича. Отбойнико чӀогӀа хала лоцу хӀара меттиг. ЛадогӀа ду тхо. АлхьамдулиллахӀ. Йоккхачу гӀаш сехьа а ваьлла хӀинца. Йоккха сехьа ломахь ву-кх со. Шаьш тӀехула сехьа довла дезаш долу. О, техника. Болх беш йолуш вай тӀетаьӀӀана. Дала мукъалахь, хи ца луш. Эццахь цӀен чу дуьссур ду тхо тӀаккха. Аса басах иштта сехьа довла дезар ду-кх тхо. Кху сехьа, кху дохош бӀаьрг чу сехьа ваьллера со. Со йоккха Ӏин чу воьссина лаьтташ ву-кх хӀинца. Дахьара-м эцциг бохуш хиллера тхо. Кхин а цхьа 6-7 метр лахдевлла тхо ахь, чӀогӀа дика нисделла и. Ткъа меттигахь гул тухийла йина, ахьа дехьа дезаш тхо. Вукху новкъа. Отбойник хӀинца юхаяьлла кхузара, хӀара тӀулг ахь ата а эттар, лам ата а эттар. ХӀинца хӀара тӀулг хьан чу кхосса хьайиъна кхара новкъа дӀабаккха.